Bang, ntar ya gua manasan dulu. Manasan di mana? Biar nggak kaku main caturnya. Oh iya, boleh. Asik. Udah bang. Udah, main. Bang, tapi keren banget bang tadi bang. Yang au-au gimana tuh? Yang au-au. Itu jurus serigala. Udah biar lu kalah, buruan nih skak langsung. Lah ngapain kuda lu maju? Gua ini jalan. Lah iyalah lu. Lah gua kesini. Ya udah bentar ya. Jalan bang lu sekarang. Gua mikir lu ini. Ya udah gua tungguin. 6.5 hours later. Lama banget lu jalan lu. Main kagak sini bang? Lah main. Nah udah nih gua makan. Lalu lu yakin ini nih? Ya, lu udah kelamaan bang mikir kuda lu gua makan juga. Lu kelamaan mikir kayak ujian nasional. Jalan lu, weh. Oh, gue bang. Iya. Ini makan nih bang. Udah. Ntar ya, aku mikir dulu ya. Mana ya? Weh, ih, tidur. Ntar dulu liatin gue dulu main nih. Jangan tidur lu. Lu udah jalan? Belum. Lu tidur. Buat. Nih udah gue jalan nih. Yah, dia. Ih, dia tidur. Lu gimana sih lu? Asli bang. Ngantuk banget gua. Biar sadar lu dikit nih, mau kalau nih gua pakein lu biar nggak ngantuk lu. Kali di dalam bang. Jalan. Jalan lo buruan. Tuh. Bang, gue jalan ya? Iyalah, lu. Ah, oh. Ancem nih, gue ancem peluncur lu. Yap, jalan. Udah bang. Udah dong. Cuma jalan gitu doang. Sama jalan. Nyari apa? Bang, ini peluncur gue. Tadi di sini kok kagak ada ya? Gua. Mana ya? Kita kan main berdua doang bang masalahnya. Cari. Masa setir gue hilang? Lu kagak makan juga ini setir gue. Coba. Ah males nih, udah curang mainnya bang, udah mager nih gue nih. Aduh lu nih, aduh mana sih bang? Sih bang ah. Gue pulang nih. Cari aja dulu. Nah ini apa? Lu main curang mulu lu. Emang main curang mulu lu, udah gue pulang ah. Ya udah kita suruh pulang. Aduh. Nih bro, gue jalan bro. Jalan lo. Jangan yang ini, jangan yang ini. Jangan yang ini, bilangin susah banget nih, kuda kuda. Gue lagi ya. Jalan. Nih, gue jalan nih. Tuh makan kan, kemakan. Lu bilangin sih. Lu kan jalan jalanin tadi. Udah diem sekarang gua. Kagak usah yang ini aja nih. Terus kenapa sih jadi lu mulu, so tau banget sih lu? Udah ikutin aja. Nih gua kuda. Nih lu pion maju dikit. Tuh. Nah, gua maju lagi luncur. Kenapa nggak lu main sendiri, gue yang nonton? Buru jalan. Kasar banget bang, lu bang, minta atur doang lu mah. Gua nih. Ye. Ya udah kalau lu maksa. Yakin? Lu ketawain gua bang, iya coba. Yakin? Tunjukin, katanya lu jago kan? Lo lawan jawara kampung. Ah kan lo mamam tuh. Jawara kampung lo lawan nih. Lo tanya RT mana aja. Jawaranya siapa? Pak Jawara. Bang. Bau banget tangan lu. Gua mau tanya malu nih. Iya. Cuman mau tanya, ini lu mau ganti apa enggak? Enggak. Udah jalan. Yakin ya? Yakin, yakinnya yakin. Bang, lu cuman makan benteng gua, Bang. Gua bikin lu skakmat enggak apa-apa kan? Skakmat. Makanya lu jangan sombong apa sih jadi orang, lu sombong banget sih lu. Lu sombong banget jadi orang sih. Gua mau cerita nih, Fit. Apa sih cerita apa sih? Lu sedih banget hidup lu kayaknya. Gak. Gua mau ribut pacar gua. Anjay. Gue ya, Bang. Iya. Tuh. Udah, Bang. Udah tuh. Lo kemana? Ya, gua makan. Udah buru. Shit, Bang, lu rusuh banget sih, Bang, main catur lu sebenarnya niat main catur apa kagak sih? Gua perhatiin lu kagak niat main catur sama gua lu. Lah ngapa lu jadi ngeret? Ya gua nggak tahu lah kalau misalnya emang sini dimakan ya, gua juga nggak tahu ini, Jeng. Emang hancur ini, hancur. Ya, cuman kan di sini gua mau ngeliat kayak lu niat main catur apa enggak gitu sama gua. Cuman di sini lu nggak niat main catur. Lah gua juga bisa kayak gitu. Ya gua juga nggak tahu lu kayaknya nggak suka banget sama gua. Ya udah kalau nggak suka udah bubar aja, bubar. Jalan. Tuh. Gua makan. Ya. Gua makan. Lu makan peluncur gua. Apa nih? Lu nggak ada takut-takutnya. Kalau begitu lu nggak takut-takutnya. Gua takut. Gua bilangin bapak gua lu makan. Bapak lu siapa? Bapak gua lu nggak tahu. Nggak tahu. Juragan Bando. Bilangin bapak gua ketua posyandu. Ya udah ini balikin dulu ini. Enggak. Nggak ada takut-takutnya bocah nih. Nggak ada. Apa? Nenek gua didikan militer, gua nggak takut. Tango down. Bang, gua mau nanya Bang, Bang. Kenapa? Lu kenal Mawar kagak sih, Bang? Yang cewek yang sono. Lu cakep banget kan dia kan cakep. Yang palanya kotak. Palanya lebar kayak kap kijang. Coy. Nah, memang dia kenapa? Gua main sian banget, Bang. Ini gua jalan dulu deh ya. Ya udah ya, santai. Gua ngeliat apa? Ngeliat dia dinikahin sama Kang Sayur pagi yang komplek kalau lewat nih di mari. Yang Bu Sarden. Iya. Astaga. Main bawa amis banget, Bang. Dagangnya sian sekarang kagak pakai gerobak. Kapan? Kagak tahu kayaknya udah dibawa-bawa doang. Aduh, kasihan. Jadi gimana menurut lu si Mawar? Takdir ya, mau gimana ya? Ya kan, Kang Sayur, biarpun Kang Sayur tapi dia tukang sayur. Cuman gua kagak ikhlas, Bang. Masa sama Kang Sayur pagi. Iya, dengan sama gua ya. Sama gua lah. Lah kan gua nanya malu Mawar. Maksudnya nih pada intinya cocok gak sama gua gitu, ngap jadi lu sih, Bang? Lu nggak tahu sebenarnya kan gua tuh naksir sama Mawar. Lah gua juga. Tukang sayur aja kita pukulin. Nggak boleh. Jalan. Sabar ah. Nggak sabar buat lu. Nih, oh. Lu Bang, ngarang jalan lu. Wah, kuda gua ya. Wah, kampret. Apa, Bang? Gua makan, Bang, sayur, Bang. Lu makan kuda gua. Temen gua bukan sih? Apa, Bang? Makasih ya. Hapus lu. Lu kan makan kuda gua tadi. Ter lu gua makan. Ini ada apaan nih? Hah? Main catur, Bang. Pakai duit nih? Enggak, Bang. Haram nih. Enggak. Hah? Jangan bohong lu. Orang mana lu berdua lu? Hah? Anak mana lu berdua lu? Orang sini, Bang. Jatah, bagi jatah dong. Enggak ada duit. Enggak ada. Gua minta duit. Dah, Bang. Nih, gua minta ini nih, 2 biji. Bang kan lagi main, Bang. Kagak ada, gua hilang gua. Oke ya. Lah, ngapa miring jalan kuda lu? Apa lagi nih orang? Ya. Bang, apa? Gua mau izin silat. Enggak apa-apa kan? Silat gimana? Lu lihat dulu. Gua ajarin silat. Gue ya. Nah, bentar ya, Bang ya. Ya, jangan lama ya. Ya, bentar nih gua mau. Tungguin nih. Six and a half hours later. Wis. Mana sih tuh bocah? Katanya bentar, bentar. Pokoknya lama banget. Apaan gue main catur sama dia, badannya boba sarden. Nih gue pulang. Gue tinggalin.